أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walla tigana o mamana. O ɲagana ganna toxsir konŋe do jakkinde ɲa ya annabi ɲimme ke kammaŋa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A da sahabanin da dunkoninŋa. A do sere su ga wardi battenŋa ma tambundindi kota. Axini keni taxiya o ga mullona deberi a jongintenŋa do leyyanin xibarenŋa. Leyyenŋa, labudda o na tuwa man xan leyya, a kiten xana manne. Man xan ciga Allah subhanahu wa ta'ala kite o danŋa o na leyya laga o na deberi. Axini leyya a yani fobe i ga ragana i ga xursini. Banun bitonŋa du tintondinde kat Allah subhanahu wa ta'ala gilli kar fo mumunŋa. Kiyani leyya. Fofus an ga xursiniya. Maxa an ga boronaya banon kotanŋa an ga ndu tintoni kat Allah subhanahu wa ta'ala gilli kar fo mumu kubeni sariya ngi daga ni xarxare wadanŋa. Axini leyya fuwani Allah subhanahu wa ta'ala a gerdenindi o danŋaŋa i kitabe keya. An leyya fo sariya na xuntani Allah subhanahu wa ta'ala kitabe ke noxonŋa. Allah to danŋa mane: "Fasalli li rabbika wanhar." Muhammad, salli an kamandaŋani, banun callen calli an kamandaŋa. An ga na duguta, an na leyya ŋutu, an na a xursi ke Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Allah yille tino dan xadi: "Wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Allah subhanahu wa ta'ala to danŋa axini, ummoto su ga do kun ga da xasa mariye dunaya, i di xursindi fo kini i ga ken xursin. I ga Allah subhanahu wa ta'ala toxonkon ken kammaŋa na Allah raga na mama na kufa garɲaŋi danŋa nemaya. Allah subhanahu wa ta'ala a to danŋa mane o bati fo ni bati fo baneya. O susu o nan xayi Allah subhanahu wa ta'ala danŋa a to Muhammad kube ni gari duma xa yanxandi an ŋanni i butu mura i ni me suwasa ti aljanna royenŋa. Farin xa sallallahu alaihi wasallam a sunnan xa ar koyo dan leyya fuwani a sariyan na xuntenŋen. Bawo na sabati Bukhari do Muslim noxonŋa, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam daha bi kabshayni amlahayni aqranayni. Nan farinŋa sallallahu alaihi wasallam ar jaxandigu xoro filli raga ni bagan leyyanŋa. Kun jaxandigu ya i xurenŋa a yan punŋonta i finoyenŋa. I bennun tongen. Ke xaru koye nanti leyya fo sariyan na xuntiyan. Tuwanun xa i fankanŋa i ri memugu nanti leyya fo ana sariyan na xuntengeni dina keya. Ibnu Qudama rahimahullah ari ke digame daga na gana i kitabe noxo gati manne Al-Mughni. Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah a hagani Bukhari daga na ga sharhna i ga danŋa Fathul Bari. Ken kitabe har ko nanti tuwanun cu gumu nanti leyyanŋa fo ani a sariyan na xuntengeni. Wati axi, leyya kiten na manna xa kita. Leyya kiten xibarenŋa tuwano i ri me soxi. Tuwano i ri me soxi. Tuwano Imam Malik, Shafi, Ahmad, i daga nanti leyya sunna ɲan. Sunna ɲan. Abu Hanifa, rahimahullah, a kelli a ti leyyanŋa wajibi ɲan. Wajibi ɲan, seren kamma, Allah ga da taxana ganan tarana fetan. Ibnu Taymiya rahimahullah, a xa mile katta Abu Hanifa ke digameya. Abu Hanifa gati wajibi ɲan. A ke ŋa ŋa ta mazhabe wajib a do farla inta bana. A ti i gati wajibi ŋa Abu Hanifa ni mazhabe a yani anta tellanda an ga toxo dono. Xa an ga na toxu dono ŋa, o ndi tini laxara kota Allah wo tella ɲangan xati yimbe. Xa faren ga na ɲi xanjondinde ɲana, a tantoroni ken xanjonde a noxonŋa. Wala, i kun ŋa farla yani kebe ga sebeti dalili dankana xunte ŋa, xa fo be ga na sebeti sikkan dalile ŋa, i ti ke ŋa alwajib. Ibnu Taymiya rahimahullah, a xa mile kat ke diga nanti, layya an wajib. I ri dalilu lit, ayna Allah ga ti, "Fasalli li rabbika wanhar." Fi'lu amri ɲan, a ti farnan layyan xursi, i ti ɲamarinde yan. Xa axini, digamen po sahanten ŋeni kebe ya. Ken ya nanti layya sunna ɲan. Sunna xote ɲan. Sunna xote yani, hadisi sumari layyan xibaren ŋa. Ken kullu labanten ŋeni, a ga koyino ya nanti layyan wajibi ɲa. Bawno maru, layyan ga ɲi a ga ɲa wajibi ɲa su. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a do Umar bin Khattab radiyallahu anhu. I me ɲi i ga layya xursinden toxo dono ŋa. Bawoni haqqe di me ɲi dangini i me ɲi layya lagani ga banganin. Donc, ken ku ŋa keru koy nanti janq layya wajibi fete. Bawono wajibi ganni i ɲi kanna. A, i na maxa wajibi toxo dono soronga ɲaxendi batte. Hadisi li, Bayhaqi bang, asar ɲali, asar yogalli, Bayhaqi bang. A sanad ke a sahante ɲan. Ha hadise ke am saha. Sanad ke a sahante, ha hadise ke am saha. Maxa asar ke am saha. Asar ke am saha. Ayan manne, ken ya nanti, i ti, "Ala kulli ahli baytin fi kulli amin udhiya." Nanti, aw kadun ko su kamma ŋa sineya, i na layya laga, i na bagandi. Ke sanad ke, a ya sahanten, xa digame ke ama saha. Hadisi tenri, hadisi ke sahanten, xa ama labe, laysa sarih. Ayan manne, farenga sallallahu alaihi wasallam gar ko nanti, "Man wajada sa'atan wa lam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Fare sallallahu alaihi wasallam to danga. Sere su Allah gana nowe ɲanganda. Allah gana bannaxu ɲanganda ŋa. Allah a gana katudanŋe ɲanganda ŋa. Allah ga layya xursini. Amma layya xursi, farenti maxa tinto o sallire. Ayani sel gana ɲi moyen ŋa maxa Allah ga layyan xuban, Allah ga xursini. Amma layyan xob kulan na xursi, salli biren ŋa na kiɲa farenta na maxa tinto i sallire. It ke hadis ya sahante an, lakin laysa sarihan. Hadisi xullu labante fe daga koy nanti layyan wajibi ɲa. Wajibin xa la yathbut illa bi dalilin sahihin sarihin. Wajibin xa anta sebetin ganta ti dalili ɲa ganari, dalili sahandi a xulla labantengen. Kiyani layya nkiten. Layyan kite ortu keta marum nanti sunna ɲan. Nanti sunna ɲan. Xa sunna ni ko xa kamma kita. Sunna ke ana ko xa kamma. Iti serebe katu dangen ga maxa, an al qudra. Senga serebe maxa nga Allah ga abagandin. O gana daga Abu Hanifa rahimahullah. A kenti o gana se ko xana senga maxa, se nunken ko. Ate serebe angar jakkan nisabe laga angar mara. Ani serebe komo filli dirham gana ɲa maxa nga, nga jakka ŋoji ban kemme valeur gana ɲa maxa, jakka nisabe nga maxata, ati layya nga an sunna ɲa an kamma nga. Maxa o gana di ku mazhabe wajib ɲa an kamma nga. Ha, o mazhabe ke, Imam Malik rahimahullah, ke ngari kebe ko. Atiya, serebe senga makken serenya. Sere kebe, yani gana layyan ko. Fili xinte gantara gana a ganta telli katti layya ke naburen. Misal wat. Selo gana tan layyan ko bacha, 200 000. Tan naxte wujune. Layya ke xalisi nga ɲi taxun dono ŋwaca figina la nganta million katte. Sele gana ɲi tan naxate wujune amma yana maxa ɲimi nan tikka xapey angana ke xob layya ke lo jurne ngarini iti kembere se dunke fatanke. Anken maxa du tampin layya xobe. Xayiti gana ɲi sella Allah ga tambo ŋutu jikke nga maxa nan tangu tugana Imam Malik mazhabat basunte Allah itel tambo ŋutu. Allah itele tambo ŋutu. Xa gana ɲi a ɲi mitu xa pey nan tangana ke tambo wutu. Allah nta tugana iti layya ɲanka bakkan alle kenga. Layya ɲan xa baka alli kenga. Ha Shafi gango ngundu mane. I to gana kati dange ani kebeya. An gana layyan xumo. Salle ko ke bito ku naxatiya. Ani salle ke kotanga ado ciyen pisindi koto ku siki gatin kumen ayyamu tashriq. An gana ni Allah gandu wutu kumbitoya adan kore. Wonat kembire seyenga max. Ken. Axini. Man xancigi hadi, man hikma xan dono, Allah ga to da ngona leyani kura goni xursi. Man hikma no dono. Hikma fana be tuwano ngar ko it ken man na Allah raga na xorundi. Ti leyani ku furan joxenga. Ado na du tinton kat Allah subhanahu wa ta'ala ya. Bani Allah a to wona deberi, a da muro hogona deberi, a wuren man ora Allah subhanahu wa ta'ala raga, na xorondi, na doro, na du tinton kat Allah subhanahu wa ta'ala ya. Aisha hadise li radiyallahu anha, garaba fare ma sallallahu alaihi wasallam. Nanti, ما من عمل أحب إلى الله في يوم النحر من حراقة دم. فطيبوا بها نفسا. Aisha a ti gollente dono o ga deberni banon callin kotanga, a xanunte ngani kat Allah subhanahu wa ta'ala nan xotonta dinanta na fare daga na joxu. Faren jakken mana na leyya daga na xursi. A ti kembireya, xa gana ɲi xa leyya ni xursini xa yunkini nan cono. Fifillandi ngani kebe ken mane, التأسي بخليل الرحمن إبراهيم عليه السلام. Wona ɲaxe do o faba Ibrahim. Allah xana. Bana arni Allah subhanahu wa ta'ala di jaribiya nanti, na koye yu xenkonga nanti Allah me a wutu annan daga na xursi. Ibrahim a gar fike wori, a tanka tire me Ismail a ti, a ndu wor wuro ɲa, i ga tinda, Allah ga tinda nga nan xursi. A ti n baba. Allah ga da ɲamari ke. Ŋutandin nan daga. Allah ga da ɲamari kebe ya deberi. Ibrahim alayhi salam ado Ismail bugu. Ibrahim ti xursin. Shaytan ballu i kane nga killenga. Nanti Ibrahim yalo kuy ɲaxamin to ɲancigi ba. Anke ngatini an ga lemmen ŋutu an ga tella xursi. Ibrahima du gullum pitte nan tana lato bakki a da kat Hajar nanti, an gen na lemmen ngalla Ibrahima ma ga tella ker kusuna xisaniya. Ay Hajar ti selalla ga ɲamari ana debere. Shaytan di kat Ismail, Ismail imti, Ismail at shaytan ak sel rokkuto ɲagene. Man fo sembe ninke ma halla ga rokkuton kabana. Kiyani Ibrahim a gar lobonŋutu alayhi salam, na taxa Ismail xannen alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim ganŋo, أن صدقت الرؤيا. Nanti Ibrahim, an da fi ɲaxa bagandi. An cobaxu. Allah ti mane, وفديناه بذبح عظيم. Idi Ismail raga na xandu max wasa, ti jaxandigu xore nangiri aljanna. Keni hikma fillandi. Hikma sikkandi ken man, الفرح بالعيد. Wona ɲaxali. Allah deberiya kudu wona ɲaxali, wona co sallen kota. Baxani sallen kota, farenga sallallahu alaihi wasallam ni ko nanti, banon kota ngaro bito ku sikki, ayyamu aklin wa shurbin. Yige koto ɲan, min koto ɲan, so koto ɲan, ɲaxali koto ɲan, wa ayyamu dhikrin lillah. Ado na Allah subhanahu wa ta'ala raga, na Allah raga na kufa na mama. Naxtandi ni man. Naxtandi ayani man na yirwe ɲa alal ahli wan nas. Ani Allah subhanahu wa ta'ala garan kembe ger seye ɲanganda an kata leyya ke xursin. An na leyya ke xursi, ciye ke, an na kini an koro, an kore i na yige bakke. Aro soro be ni Allah subhanahu wa ta'ala gam seye kini raga leyya kerni, an na ciye ŋutu, an na kini xana yiga. Kene hikma naxtandi. Karganda do legere kene mane. Ayana an ga ma dage hiji, hijana ke ga gollu be ni rebe ni an na xawancan naxu. Bawoni hijano nga i wa hadiya lagani ga baganin. Allah subhanahu wa ta'ala dangini borona. An xa bawon dono ina foro ɲa raga gi jok. An xa banon callen kota an ga na leyyan kari, an na faren jok. Kembire ando hijana nga xasu bano. Axina, kuwan hikmani. Ibn Uthaymin rahimahullah. A ti Allah subhanahu wa ta'ala geto danga, O na leyya laga, o na xursi banon callen ko da. A ti fini sikki yan do na Allah subhanahu wa ta'ala gedi muro maxa. Fi fana kene manne, ley, fi fana na manne. Fi be Allah gadi muro maxa leyya ke xursinden ŋa. A ti ken manne, التمتع بنعمة الله. A ni nan da xalle ma xutte Allah neema ŋa, nan ɲige bakke. Bana Allah gar se ɲaŋanda ŋa. Se ken man xalisi ke be gar kinaŋa na no ɲaŋanda. An kat jaxen xobo nan gar ken xus neema xore. An da ciye ke xursi soronda ir kinaŋa. An paga yigan. Ke an paga daxamunde ciye ke yiganden ŋa. Ken ni neema fana ke Allah subhanahu wa ta'ala ke amuru ma wona ci kurak o ni ka. Bana ken ŋa Allah ama hataji katti tammi soku leyyani ku ci wundi forun inta jofena ken ŋa Allah, Allah kanne ke ban ke ɲan jofeno. Ke yani fana التمتع بنعمة الله بالأكل منها. Ani nan da xalle ma xu ti Allah neema ke be gen leyya ke ciyen ŋa. A nan ɲige bakke. Fi fillandi be Allah subhanahu wa ta'ala gadi muru maxa ken mane. Ken ya marmu. Na duraga. Na du xanundi kat Allah subhanahu wa ta'ala komon ŋa tiniku. Anna Allah subhanahu wa ta'ala, komo be ni Allah ga ma fo kiniya, i ra ga leyya xo ban seye ganti ma. Anna fo wutu, bakka a leyya ke ciyen ŋa. Anna kiniya i na taman hadiya, na fon kiniya. Sadaxa fe na kiniya. Bawanu farin ŋa sallallahu alaihi wasallam dang mane. تهادوا تحابوا. Allah ti, farin sallallahu alaihi wasallam, xar meku, xana me xanu. Selli ga na ɲi ciye gantanke maxa sallen kotan ŋa, Allah ga sura nan kore ŋa yi gana sere ga na ci mbuɲa wutu, a geriti katten ŋa nanta, a, leyyan ciyen payan xana ken ŋutu ŋa simmana, ken kota soyello nan condo me ŋan ken kaman xanuna. Parce que an ge ɲi taxuna fonta maxa ŋa soro nan kore ŋa yi gana keri ciye wutu na kinan. Ken manne, ken kama a fagiri du xanundi kattanke ɲa. Ken be ga ti ke kinaŋa, a fagiri du raga ni du xanundi kattanke ŋa. Ti manne, kuye ke be gere kinaŋa. Fi sikkandi manne, رجاء ثواب الله بالصدقة. Ayani anna Allah barajin jigiti leyya ke yanga fut bakke yanga saraxin. Sere yanga na ɲi fon saraxin. Il faut kanji ken na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala nanti n paga ke saraxina, kudo Allah subhanahu wa ta'ala anin baraji. Xa maxa ɲa du ko inda sere gana ɲanke nga ciye ŋutu bakka leyya ɲa. An ga tella kini soro ɲa kudo kunciro i nan toxo siren ko i nan jakki nan mama. Axi kembire an nat nanti fonta maxa gantati toxo konge ke do jakkinde ke ban. Kiyani hadamaren mangana leyya magani sut mangana yi fo wutu baka nga saraxin. عالج نيتك. An ga niya jara. Setan na maxara. Ramma bana Allah subhanahu wa ta'ala to manen. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Xursindu ku impananta i na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ya danga du ko inda xona maxare. Ku kun ku an fini sikki be, Allah subhanahu wa ta'ala gedi muro maxa leyya ke xursinden ŋa. Na daxamu ta ci ɲiganden ŋa, na baraji ki jigi, ado na du xanun kat Allah subhanahu wa ta'ala komon ŋa. Axini ken balle, leyyan xa shartini ɲandono. Shartini ɲandono. Sharti fana gen mane, ken mane, أن تكون من بهيمة الأنعام. Ayan leyya ke be an ga bagandin axini, la budda ferente leyya ke anan bogo ba karfu mumu ku beni Allah subhanahu wa ta'ala gedi raga ni xerxere. A gedi raga ni xerxere. Ayan mane ɲogome. A yigo ba ma yaxare. Ma xa gumbo ma na. Jaxandige ma jaxanyere, ma xa sugundige ma xa sugiyere. Ku kundu Allah subhanahu wa ta'ala a di kuwaraga ni i xerxere. Ke yani sharti fana. Sharti fillani mane, بلوغ السن المعتبر. Ani sine kebe ya sharia ngar taxasi, ken cine leyya kenan jofe ken. Sele gana ni mara manga mulanna ɲogome ɲaraga na bagandi leyya ŋusu. La budda leyya ke ana sino kargi baga. Ana ɲa a gada sino kargi raga ni baga. A gama sino kargi baga su aranta ɲana leyya. Bawoni sharti ɲan kudu anan kat sahana na ɲa leyya. Nanka ma xa gumbo, la budda xana sino filli raga a gari faga. A ni sinon pilli faga a ga ron sikkandi noxo. Gana ɲagam sino ku filli faga axi. A ga sine bane do fo, a ga sine do fo, a xaranti sahana ga ɲan layya. Sugon xa, la budda sugon na sine timmandiya, a ga ron sine fillandi. Sugon ga ma sine timmandi axi, a xaranti ɲana layya. Jexenŋa, xasu tummi. Xa a xasu tumma hu ke tuwano ŋa i sefa kamma. I ti a na ɲa jexeya. A ga xasu tummi xa an ga na ro jaxangoren noxon ŋa joxo kubeni ger sine baga, Alla ganti fatan pancini me. Xa, donc, a wuren manne, sele gana jexe ga maxa sino tummiya, an ga na ro jaxandigun noxon ŋa, i ga sine, a ɲimi nanti ke alamano ɲaxo. A wuren manne, i digamun ŋa, Alla nta ke ɲana layyanŋa. Alla nta ke ɲana layyanŋa. Sarti sikkandinŋa. Ken na manne, السلامة من العيوب. Layya kenalnya a ga kisi bakka lebuninŋa. Bawon lebuni yogoni dono kungana tammisen kita, ken tammise a ranta sahana ga ɲan layyanŋa. Farenŋa sallallahu alaihi wasallam, xo a yimma gar kella ga na bangano danga moxowe. Farenŋa ri hadise ŋa عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع لا تجوز في الضحايا، أو لا تجوز في الأضاحي، أو لا تجزئ في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين عرجها، والكبيرة التي لا تنقي. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti sahabanin danga digame ke tangano do sahabanin cuwa. Nanti lebuni naxati yenno kude kungana kite halayyaninŋo du. Kungana kite xatammisonŋo su. Kullanta sahani ga ɲan layyani. Lebuni naxati don kungana kite jexe suma, ɲogome suma, gumbo suma, sugo su, a ranta ɲan layya. A fare kal kan kal lebuni xanuku. A ti yaxa banaxu, yaxa bane ga layya beya, a yaxa banaxu i ke bangantenŋan. I tana manne, yaxe ke noron na daga. An ga na jahan wara yaxe noron daga ta yaxa bane ke, a bangantenŋan nanti kenŋa a ranta sahana a ga ɲana layyanŋa. Walca fare yerno xari yaxa banaxu ɲago. Finkunŋa a yana ga ŋawlanta, jaxe ŋa na ɲa finkintenŋene mareme, a ranta ɲana layyanŋa. Har fare ŋa na ɲa ga ma ko hadise ke noxon. Fillandinŋa farenŋa sallallahu alaihi wasallam to dan xadi, المريضة البين مرضها. A ro o jexe be a wotinte ɲagana, jangironte ɲagana. A jangira ho ke xa, maxa watte ke xa banganteyan. I ti yani mane watte be ger jexe laga ma, sugo laga ma, ɲogome laga ma, gumbonŋa a ger tampi nda ɲem ger wonde, a ke ya tampi. I ti xo duɲanŋa te wacce. Kenŋa o tammise laga na ga xumani na wacciyen xa bonondin. Watte su gana na buren kita. I ti kenŋa a ranta sahana a ga ɲana layyanŋa. Ken balle a ti mane العرجاء. Kebe jugumu ɲagaye. Sele gana ɲi jugumu ɲagaye su, a jugumu ye ke ga bange, a ti ken xa ranta ɲana layya. To ano Yusuf ken xa kamma, i ta yana man. I ta yana kebe misale wacca, sele gana ɲi jaxangore ɲaga maxanŋa. Joxonŋo bakka witel naganura, i na ken toxo falle ay dagantendi rindo. I ti kenŋa a ranta ɲana layyanŋa. A ranta ɲana layya. Imam Malik rahimahullah, ken mazhabat, sele gana ɲi ga jugumuni take, xa take an xilindo dubattenŋa. A ti danga, a ti basunte. Xa Imam Shafi rahimahullah, a ken mazhabi a daga ti, hangana layyan xobo wacca. An da layyan xobo, o daga banon calle, en palmami, a salli to, ar khutban xara dogo kani. An ta lommun daga i na layya kerti katta ŋa na xursi. I ga bagani na galle ke noxon ta xo bonte, tan xo set ken bira a ranta ɲana layya. A ranta ɲana layya. Maxa a ti an garu suxun nan tan xursi an lobo lo xannen ta lomunu ŋa tigin tani yow xos jiti tanga ma ta an toro yan ta tan xos pak. A ta ranta ɲana layya. Xa tuwanon ti i ti sele gana ɲi ku gana ki tan fartinta xo ɲa su. Il faut kan na fara xo an na foten rabati an na ɲa layya. Sel xa gama ɲa fartinta xo su i ta wo sahana a ga ɲana layyanŋa. A ga ɲana layya. Naxantani lemu naxantani farindi ma sallallahu alaihi wasallam kebe a go xoro. A xoro a ɲimi nanti ciye kebe gaye o kenti sere fate bakme. Ken nta sere sogondini, ken nta sere ɲaxalini. Fare sallallahu alaihi wasallam ar ku lebuni ya raga, ni ko nanti i ga na ɲi leyanŋa. Ken palle, sarti naxatandi ken man, الذبح في الوقت المحدد. Ani leya ke an na xursi waxti ke be, sariya nga raga na xerexere. Sariya n kan ŋaxati xa xerexere. A yani, banun callen kota, mpalmami, a ga na salli toya, a ga na duguti xutba xaranŋe ŋa, o na leyani laga, o ni xursi. Ke yani waxti xerexerende. Xa an ga na leya kera an ga du xursi, sallin kana ɲa su, farinŋa sallallahu alaihi wasallam nati ken ni ciyata, an ga di kun leya feti. An ga na xursi banon biton xa fallenŋa, ken xa ni ciya kunta leya fen. Waxti xerexerente ke, a joppen kambere. A joppen gilli bire be yan palmami gudugutu sallen do xutba xaranŋe ŋa. A ga ri leya laga na xursi, o no leyonin laga o ni xursi. Xa wacca kiyenŋa, mo kudo o suna katadu nan palmami di leya laga na xursi, fo a na xotenŋen. Gillo dugut sallenŋa ta, yogoni gillo dugut sallenŋa ta, xar gana ɲa ngam xutban terenga, an ga na daga an ka, an na leya laga an na xursi, xa kebe gan fo sere kenne an na salli, an ga na salli, an na taxu, an na palmami xutban xara, gana xutba xaranŋen terenga, ga dugut xutba ke, an na daga an na leya laga an na xursi. Xursinde ga joppene kembira, nan daga war ma mane, banon bit naxtandi. Banon bit naxtandi ŋa katti kiyen buci xen. A yana joppen banon bit fana gilli suba, lefjiri ŋa na yingi mpalmami geni leyan xursi. Ken palle nan daga war ma banon bit naxtandi ŋa katti kiyen buci xen. Xursinde ga o tellanda ŋa kota fana na xursi ga kota fillandi kota sikandi. Kun bito naxati kota suguli ŋa nda Allah walla yalla gana an na xursi. An na xursi. Kiyan sartini beni i gadi ko. Axini. Ken xa dangi falle. Serbe wacca ŋa mullan na leya laga na bagandi. Yala ɲogome ɲan posuba. Gumbo ɲan posuba. Jexe ɲan posuba. Sugo ɲan posuba. Kan xanan poso ŋunta. Yali na gumbo mbaganda yan pos, na jexe mbaganda, min na jexe mbaganda yan pos, min na gumbo mbaganda, ma xa ɲogome ɲan poso ŋunta. Axini ke digame masala kun haqiqa soxiranga tuwanu naxanga. Fare sallallahu alaihi wasallam ama ko hadise sunandi ke a yan pos ke. Ay, ama sabiti noqu sallallahu alaihi wasallam. Xa tuwano irme so. Serfono i daga, i ti kebe foso ŋunten ŋeni ken manne fo dinka. O gana fo dinka nga, haqqilun juttal kan mane, ɲogome a do gumbo. I daga i ti kenga yan poso ŋunta. I ti le, fo dinka a yan poso ŋunta. Ani ɲogome a yan posa suya. Sel ɲogome nga maxa nga an na bagan kenya na gan poso ŋunta suya. Ɲogome ganta maxa an na gumbo bagandi sella sega maxa nga. Ken ganta maxa jexe, a ganta maxa sugo. I digamen ke ɲogome ɲan posa su, ɲogome palle gumbo, gumbo palle jexe. Xa i di dalilu ɲaman. I dalil fana i ti mani Allah ga ti, "والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير." Allah ti fo dinka, fo barxate, fo xanto, i ke Allah subhanahu wa ta'ala, i ke ɲa xadan manne, gelli dina ke tagu mancunga. An ga ti, hadiya ni ku meni gani denni, ɲogomon do gumboni. Voilà. Faren, ke yani kutuwano i danga fo dinka, ɲogome nga budun, faren ni ɲogomo ɲa ti giɲan hadiya ni, ɲogomo. Wacca ke yani ku daga i ti ɲogome ɲan posa su. Wacca o gana kusoro digamen pa ya wuren mane, janku gumbo a yan pasa jexenga. Ke yani i digam pana. I dalil fana. I dalil filandi ken mane. Ken ya faren nga sallallahu alaihi wasallam ga toran juman kota. من راح في أول ساعة فكأنما قدم إبلا. Faren nga sallallahu alaihi wasallam to danga juman kota nga juman calle serbe nga da waxtu fana nga juma nga ano ko angar ɲogome wutna baganda sadaxa. Ar serbe gana ri waxtu fillandi ano ko manne angar gumbo ɲa baganda sadaxa. Serbe gana ri waxtu sikkandi ano ko angar jaxandi ɲa bagandi. Serbe gana ri waxtu naxtandi ano ko angar selinge ɲa bagandi. Selingama. Yo. Selingama. Seli gana ɲi angari waxti legere ɲa, a tan ko angar sellin xa bane ɲa fen. Ke yani kusoro digame. Xa Imam Malik, rahimahullah, a di meni, i kunti, kebe gam poso ŋunta leyyaninga, Ken ni jaxe ɲa. I ti ken ni jaxe ɲa. Imam Malik a di me xawra. I ti kebe fo sonŋun tengen layyan tonŋun tonŋu. I kun ŋoriyen ŋa ken ni jaxan nige ɲa. I xarmanu ko i dalilu ŋa. I ti kun dalilin ŋa ni kebe ya. Ken ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ti Ibrahim alayhi salam, a na Ismail daga na xursi. Ibrahim biran be a ga wakkile gar lobon ta xire me ŋa nanti xursini. Allah a di Ismail xanno ma xos jaxandige ɲa. Pourtant Allah mo kori a na ɲogume girindi aljanna ma xana na girindi, gumbo girindi aljanna, a na Ismail xanno ma xoste. Xa a ri Ismail xanno ma xwasa ti jaxandige ɲa. Donc ken ŋa koy nan mane jaxe ɲa mpusu. Keni Imam Malik ni digan pana. I digan pillanin mane. I ti ya. Fare sallallahu alaihi wasallam gilla na sallen joppa ga sallin. A ga leye baganin. On mugu nantar jaxandigen bana bagan. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين. Fare sallallahu alaihi wasallam ar jaxandigen ɲa raga na bagandi leyanŋa. Amo ɲogome bagan, amo gumbo bagan. Imam Malik i ti faren xa kebe gam posongun tante ken toxo dono ga foten dabar sel faren ŋa ganɲi ya ɲogome a do gumbo ya gam pasangundo jaxandigen cu. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ma ɲi jaxe magani a ɲi man dabar. I ta ɲi ɲogome ɲa bagani kembe ma xana gumbo magan. Xa madama a ke fare sallallahu alaihi wasallam a gedi jaxandige ɲa bagandi. I ti ken koy nanti jaxe ŋa a yan posongon. A xini ken mane soxira ɲa ga tono naxa ŋa. Ha hadisi sumu sibiti ga koy nanga nanti gumbo ma xa ɲogome yan pas jaxe ŋa. Kebe bangante ŋa nta Allahu alam ken nanti fare ŋa salsam ar jaxe ɲa bagan leya am gumbo bagan am ɲogome bagandi. A do xadinga Allah subhanahu wa ta'ala a di Ibrahim xan, a di Ismail xanno ma xwas mane ti jaxandige. Xa tuwanun kun ku tungun nan pas gari i fankanŋa. I fankanŋa, i kun daga nanti mane, nanti gumbo, a yan posongonta jaxe ŋa. A yan posongonta jaxe ŋa. Voilà. Bawoni i digamen po geben ko ku beni xagar ken ko, nanti fare ŋa salasa i ken kiye ya soro ŋa no we yogume ɲi maxa keyane ke ɲi joxon bagane. Kiyane. A do xadi. I ti ɲogome, a yan bosu gumbo. Gumbo ɲan bosu jaxe, jaxe nxa yan bosu sugon. Xa jaxe ɲan bosu gumbo be soro ɲeri gero xob name kefey. Jaxandige nge gana xob tan naxate wujune. A yan bosu soro ɲeri gana me kofu gumbo i gero xobo. Ma xa soro ɲeri gero me kofu na ɲogomen xom. Aw telle, soron na me kofu, soro ɲeri, i na xalisi ŋa, i na kutu me naxa ŋa, i na gumbo xob, i na taxandi me naxa ŋa. Ma xa ɲogome, xa ante telle, fu be gana soro segi, soro kebi, soro 10, ante telle, ke ma saha noxu, sere su gana ta saha gare ɲan. Fare ŋa salam, soro ɲeri, soro 6, soro 5, soro 4, soro 2, xa soro kebi, soro 10, ke ŋa ma saha. Nanti na tontonŋe de bertu gumbo, soro kebi, soro 10, soro 10 do fo, kente sahan leya. Faren to dang man soro ɲeriya. Sabatu. Soro ɲeri ku ɲana me ɲini gumbo ya i ga xobono, i na ɲa leya. Ke mpalle maruma. Leya ŋa, tuwano ngiri fini xannantu kunna ɲa leya. Ken mana. Istihbab, istihsanuha wa istismanuha. An man leya ke a na ɲa, ir xanu a na ɲa manne, fo farampare. A na ɲa fo farampare, farampare. A do xara a na ɲa fo dinka. A na ɲa fo dinka. A do xadi, leya ke na ɲa, a nonin parampare ŋen. An couleur be ga ɲaane, ken na ɲa couleur farampare. I ti couleur faramparen xa wo gana ko, ken na mana na ɲa fo xulle xa talli. Maxa a xure na funŋo a finayen ŋa, a na ɲa jexe fo xulle no fo binde ŋa, xa xure ke an punŋono a finoyen ŋa. A do xadi a na ɲa manne, a na ɲa xana benne ŋa yi. I ti bawoni benne ŋa na ɲi jexe ŋa, ken koy na jexe ke a sembende yan. Ken koy na jexe ke a sembende yan. Xa gana ɲi gel ku tagumancudu ku maxankutuni sugante jexe ŋa, ken tan ka bana Allah ɲa leya. Sel jexe binnu duro ɲa ga maxa, jexe sokola duro ɲa maxa, none tana gan ma. Allah baga ɲanga ɲana leya ŋa. Ban fare sallallahu alaihi wasallam maxankuto su ko ken dona ona leya ni ɲa baganta. Fillandi ŋa ni kebe ken man, ir xanu an ga leya be xobono a na ɲa a jonko a serante ŋen. joxo ke na ɲa jakkallanŋunte. Bana ŋa na fo xoba jonkon cerante ŋa ni, ken ko nanti ken fo valeur ɲaane, qima ɲaane. Xa gana ɲa ŋa na fo misala wujunu kar, wujunu tumi wacci. Wa ayi ko ken nanti o ma qima yogunte. Allah subhanahu wa ta'ala xa yi mulla, i kome na fo xore daga i na kiniya. Xo i mu duru ŋa, o ga mun sere na fo valeur nte kinan moxo be. A do xadi ŋa ir xanu. Leyya, an ga na ɲa bagandini, a no xo ke wure. A da a tani kuya, finoye na ɲa. Finoye na ɲa a tani kuya. Kuni fini beni, i ga di i xanu. A jexe ke na ɲa jexe dere, jexe senne, jexe kallanŋunte. Ken palle, axine, sere be an ŋa kile nanti an ŋa leyya n kerno wacci, an panxe nanti an ke an na leyya laga nanga baga nanga ker. Man na xanan kamma, yal aw tella nanga ma. An cegonu ku an ni i kutu. Maxa an ɲimma ɲinte ŋa, maxa an cinxi ɲinte an ni xesu. Maxa fexe ɲinte, maxa noxu sinte ŋa, yala tella nda ma an na kunsu debere. Axini ke xa tuwano ir mesu. Abu Hanifa rahimahullah, a ken daga ti basunte mubih, aw tella. Aw tella nda ŋa, an ga na wakkile nanta ŋa leyya, e mbaganin banon calle ŋa, banon xaso ŋa na telu, a tama kebe, aw tella nda ŋa, an na an cegenun kutu, aw tella nda ŋa, an na ɲimma ɲintunci. I be ga na do Abu Hanifa batte, ar ke ya ko. Jama fillan Imam Malik rahimahullah. A do i tanani ŋa, i kun daga i ti lil karaha. I ta xoninti yani. Sere su an ga wakkile nanta ŋa leyyan ker. Banon xaso ŋa na sigita. I ta xoninti an na fo baka an cegeno ŋa. A do an ɲintu ŋa. I ri dalile ɲa ma, i ti, o ma Aisha ibn Imam ko nanti, كنت أفطل قلائد هدايا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, hadiya ni be ni ga ɲa maxa. Xarlango ni be ni ga ɲi ya, i ke ya ɲi bakki i xannu ŋa. Sage faren na hadiya ni kura gani xata kati Makka, ken bire faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, ken cini a ma daga hiji. Ken ɲa Hajjatul Wada ke kane ya. Aisha radiyallahu anha ti faren ŋa ken bire a ma ɲi du kabana. A ma ɲi du tigini baka kebe nama nanga du tigini. O su sere ŋa na ɲi namunu, anti laxina n cegene, anti laxina mane, a ɲinte. Faren xa ken bire o ma Aisha ti ken bire a ɲi i segenun kutu, a ɲi intun kutu, a ɲi parfum londi. Ke yani, Imam Malik kuntu mane a xoninte ɲan xa ma harami. A xoninte ɲan an ga na fanke nan tanga leyya mbagani, an na an cegenun kutu, maxa an na an ɲimma ɲinte, maxa an pexe ɲinte, maxa fo be ga dono an ga laxine. Digan cikka ni keni zahiriyan ya digame Ibn Hazm rahimahullah. A di mentana har Uthaymin rahimahullah do tuwana xoro a ca tuwana, il faut que be dag man nanti a haramunte yan. I ti a haramunte yan, an ken be fanke nan tanga leyya mbagandini, an ŋa xursini, a haramunte an nan cegene kutu, a haramunte an na an ɲinte xesu. I ri dalile man hadise ngiri fare sallallahu alaihi wasallam danga, إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره حتى يضحي. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam danga, xa ga na banu xasun, xa ga na wori. Banun telli xa ga na wori. Xa du banan be ga fanke a ga lefi. Nanti wo leyya lagani yo bagandini. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam mani a kaman ni du tigi, a ni du raga bakka i segenun kutunde ŋa, a do yintun xese ŋa, xesunde ŋa. Wati i ti a ga ti فليمسك. فليمسك fi'il amr ɲan, a ɲa nanti du raga bakka a ɲintun xesunde ŋa, a dan cegenun kutunde ŋa. Manganda leyya laga nga do xursi. Ke yani i ku i daga nanti haramunte yan. Ala kulli hali, i kebe tuwano ɲogoni ga dag daba te i ta ma harami. I ta xoninti anta. Ya xoninti an xa tuwano ngar ko xana mo be, il faut sembente ŋa surtout ma mutaakhirun tuwano lagar ko no sasa ke ngi kunda nanta haramunte yan. A haramunte yan. Xa sere be an panke nanta leyyan kutu wacci, leyyan xursin. An panke nanta leyyan xursin. Xa banon xason xostellu, xo lenko fa banon ci. Nke wakkile wa nanti leyya mbaga, ndi leyya ɲi moxo ndi taxon. Nxo si ni cegenu laga ndi kutu. Maxa ndi ɲimme laga ndaga xesu. Mane ni nkamma. Fofo suntin kamma ŋa, ntuguben kat Allah subhanahu wa ta'ala tan na xafar ges muri. Ken ti leyya laga naga bononin. Faren ŋa tan nan tigi, an na duraga, an na wasa ɲimme sini, an pexe, an na wasa segene kutu. A fe do ko nan tangana deberi, a leyya a bonna. Maxa junubu yanan kamma yi. An dur sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala ta. Yampe mur Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ya ke anta bonno, Allah wa xursin. Allah waragana anga xursin. Maremu, digame o ga tini o yi texe noxo be ken na manne, na layya laga na bagandi furendan. Layya na bagandi furendan, ken xa kite na manne. Tuwano i ti ken xa na alhala ni sikkiya. Alhala ni sikkiya. Alhala fanan manne, ken ni ya sere. An na a layyan xobo. An na dunŋanni layya ke ya. A dan korenŋa biranto, a dan koro furu. Furu be ni ga ma. Misale to ku ka. Ngeran ka ko misale. Ni layyan xobo. Nin dunŋanni ya noxo, a di ɲaxe ni lomu, a do biranto selli ma di mpaba ga bene ni la noxo ŋa, sel furu be ni go ma xa na kun xaw ni ro layya ke ŋanniya. Ken alhala fara. Alhala fillanni manne, ken ni ya sere katta ga kalla a na layya, a na ŋostu layya xursinde. Sere katta kallen buci gani, a na xalisi kina ŋwaca, a na ti a lay salle ŋa na ri layya xursinda ŋa, an na kere. Layya xobinda ŋa, an na xursi quoi. Maxa i jogo a di layya laga ar xobo. Ar xobo kallen xosre. Ar layya kan xobo faga bana, ar layya xobo kallen xosre. A wajibo kamma ŋa kembere wona layya kere wona xursida. Keni alhala fillandi. Imma sere na ŋos kat kallen garine, ken wajiban kamma an na layya kere an na a xursi. A na wuso na nanti ŋa na kara salle ŋa na, an na layya ni an na baganda. Ni xalisi ginan wajibi ɲanan kamma na kelle yara ga na baganda. Maxa sere an di layyan xobo, bano mbit sikka na xatande Allah xosi xalifa le kara, ken jexe wonu xursin layya ɲa ɲa bana ya fone. Ken palle sikkane mane, ani na layya laga na xursi bak furumbax. Ani anta birante surona noxo, ani layya ɲa xobanda. Misale wacca, sere an dono demba, xalisi ma faben kar wacci yoro. A na layya xonati ke layya noxo min paba danga xursin. Ke xa wuɲengen xa, tuwano i ti ke ma sebeti faren ke sallallahu alaihi wasallam. Fare a di sahaba ni meɲi ken bari ga layya baganni furundanga, xa wacca ki ay, kon alhala ni sikki beni i go konga. Axini. Yala, layya bagandi a ra susuwa wajibi kan noxon ba. Misal o ka. Wona ti ka ke noxo ya layya bagandi a ra suwa wajibi ya. Misal wacca yigo an da ɲaxaru naxati a ra lomu. A lomu nxa i su yoxunto ɲana. Est-ce layya bagandi a ra xa su wajibi ya? Ay. Ganani a moyen nga xa maxa sen xa maxa ra ga bagandi. Xa ra bagandi. Xa kebe tuwano ŋori ken manne ka gume. Misal a jinke ɲaxuntan yaxu naxati maxa. Ri lomu. Layya bana a di ndi ɲaxun pilli, ɲaxun naxati wasa a di lomu. Sere gana ɲa ɲaxunte ɲagen. Layya bane a da ŋa sa an da ɲaxen dan kore mumancu. Ama sebeti no xusunanta fare sallallahu alaihi wasallam a yaxun ŋa i di layya lagani ga bagandi. Bani fare ŋa sallallahu alaihi wasallam a ɲi kerini ɲa layya ŋa a na ti Allah kede ndu bagandi bakkinduwa maxa a di n kore ŋa, ɲaxen di n kore. هذا من محمد ومن آل محمد ومن أمتي. تقبل عن محمد وعن آل محمد وعن أمتي. A ɲi kya ko. Donc, sere ga yaxaru naxati ga maxa yaxaru filma yaxaru sik maxa du tampen jex bane xobo an na dunŋanni a da ɲaxun pilli xa surono ken baraje noxon ŋa. Xa surono ken baraje noxon ɲa maxa tanŋa du killi finini an ga durono lesme noxon ŋa. Axini jexen xa a jonkon cere. Kuran na jexe 30000, 40000. Sella moyen gana ɲa maxa. Alhamdulillah, Allah de botu, Allah ni kiyama. Sella gana ɲa moyen ganta maxa. Man nen cigi, xa yimmu ɲeri, xa yimmu tummi, xa yimmu kari, xa ganta me kap. Sella gana tampille, tampille. Sere su gana tampille bagan. Yimmu kari got. Xa ra gumbo. An ga ti, xa gana ken cara sado kari. Ken ce ɲampungu joxo, jexe yo gana ko. Maxa xa gana ɲa yimmu ɲeri. Xar bane, yimmu ɲeri, xar sere suntu dangini, 15000 ni men. Xana xa gumbo xom, xana xursi, sere su nan ci yangin. Kiyani, folomane be, a ga ɲo maxa, o ga ɲamul o na ko. Fo be ko ŋi saba ŋa, ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, wo ɲagan gannaro o do xasumi juntate. Kebe ko ŋi futundi, o yampe mur Allah subhanahu wa ta'ala maxa ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala a gan tora ga to futundu ko. هذا وصلى الله على سيدنا محمد.